Lisu pangulu tau mera di bolana, napasipulung anakna 12. Nappa makkeda, "Niga ri pallawangemmu, melo kubaine ro pakkampi bembeng ke kuro bolana di sudu e." Makkeda pangulu tau mera, "Ku degaga melo, bapaknu maju." Ah, makkeda benena, "Aja, aja, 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 aja. Eh, iko nanu." Ah, ro. Langsung dicairi benena. Anakna pangulu tau mera pubainai. Koni ro matu keturunanna lahir Umar bin Abdul Aziz. Anak pakkampi iyaro. Apa iya narekko to malempu, pasti deceng iya tu cappa'na. Wettunna namatinro menjelang subuh, dia mimpi didatangi cahaya. Cahaya itu ada suara, disuruh mala batu bata, disuruh poloi dalam mimpina ro. Maka dia potong. Poloni ro batu celae, disuruh bukkui. Purana bukku, dipodani, makkeda tiup dengan bacaan ini. Jadi purana baca, seppuni, oh, buka kembali. Suro buka, sianre paimeng ro batu batae. Sianrena ro batu batae, batu celae sisompo to lisu. Paseddi toni. Paseddi karena dia pekerjaannya beternak ayam potong. Nah, iya tu ayam potongnge ko 30 umuru'na, maderri polo ajena. Polo timbanganna. Jadi itu ayamnya yang patah kakinya, nah coba dinatikkeng, nappa naseppung. Oh, nalippessa lari. Nah, mala si seddi. Oh, lari to. Weh, takkajenne. Ah, gaie. Ah, sebentar ini pertandingan sepak bola antar kelurahan. Anakna patah pahanya. Naseppung, oh, lari pi mengenakna lo cipere paimeng. Ah, di sinilah mulai heboh kuasana ro Puang. Di sinilah kita sadar bahwa jangan suka pandang enteng orang. Mungkin ustaz, oh, mungkin muapala Korangnge. Iyaro de napala Korangnge, tajawidna de nasilolongang, tapi engka barakka diwerengngi di Puang Allah Taala. Ya ku engka ribu e naelo dioperasi. Alena mi tawakkali wae. Oh, ka purana maino tajani, massuana ada dioperasi. Akkoni ro seddi wettu nakupassa wa gurui. Pak Guru ka, Bu? Nasa masiri ka, Ustaz. Setania bangsaku Pak Guru ki, Ustaz. Isseng, Ustaz, taisseng. Makkeda ka wisseng tu kapang na kede upahangi. Kupassai Pak Guru ka. Na Pak Guru na. Naseng anu, Ustaz. Kada ka anu aga. Macawa si. Mana ka tu macawa ko ga? Naseng de ulle pa waktu, Ustaz. Ah, musti mulle ko pawanga. Naseng anu, macawa si. Ah, aga tu. Naseng baca ka salawa. Ba, wisseng ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aga mi tambana. Naseng ko purana massalawa, Ustaz. Makkeda Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidil mursalin, imamil muttaqin, Muhammad bin Abdillah, la nabiyya wa la rasula ba'dah, wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsira, amma ba'du. Para alim ulama, para asatidz, guru-guru kita yang sempat hadir, tokoh masyarakat dan pemuka agama, bapak-bapak, ibu-ibu, tanpa kecuali semuanya saya hormati, saya muliakan. Berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada yang berkata, "Allahumma salli ala Muhammad." Ada juga yang membaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Saya ditanya orang, "Yang mana betul, Ustaz? Allahumma salli ala Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Yang mana betul?" Allahumma salli ala Muhammad, betul. Bagaimana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Itu benar. Jadi ada betul, ada benar. Kegaena salah, degaga salah, salah satu di antara kedua. Engkannami lakuttu tea massalawa. Tapi ada alasan yang membaca Allahumma salli ala Muhammad, saba nabaca ko hadise. Bicara hadis, bicara kutubus sittah, enam kitab hadis yang sahih. Bukhari, Muslim, At-Tirmizi, An-Nasai, Abu Daud, Ibnu Majah. Keenam kitab hadis ini orang berkata kutubus sittah, kitab enam hadis yang sahih. Tidak ditemukan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang ada Allahumma salli ala Muhammad. Itu yang ada. Jadi, ero baca Allahumma salli ala Muhammad mengamalkan hadis. Kenapa Amirul Amri baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Karena itu kata-kata sayyid, Allah yang memberikan julukan. Puang Allah Ta'ala paui. Muhammad Sayyidul Bashar, Muhammad itu adalah penghulunya manusia. Kita manusia, berarti penghulu kita. Penghulu kita, Sayyidina. Tuh, lalu loga jawabanna ro. Magi pale nokko dia desa makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Karena Rasul yang ditanya. Makkutana sahabat nasengnge surona Puang Allah Ta'ala, ku massalawaka ko ridi pekkoga ro. Makkeda Nabitta, "Teppu asekku. Fakul Allahumma salli ala Muhammad." Magi saba Nabitta riutanai. Iyaro Nabitta sipa'na to mappakatuna ale. Iya, diare kertas tabe, Ustaz, tulis nama lengkap. Maka saya tulis Amirullah Amri. Purani. Sesenna makkeda protokol yang ceramah adalah Al-Mukarram. Manakka Al-Mukarram? Na degaga Al-Mukarram koki koro. Doktor. Maganna koki doktor. Kiai Haji. Kapan saya tulis Kiai Haji? Tapi ko dipasilolongangi ro warekkadae, kenapa kau sebut Al-Mukarram? Naulle kapang najawai makkeda, iyaro Al-Mukarram mabbittuangi to ripakalebbi. Ripakalebbi pa diundang maccerama. Kenapa kau sebut doktor? Karena dia selesai kuliah S3, pengukuhan alma mater, doktor. Kira-kira makkoro. Kenapa kau panggil kiai? Karena dia adalah pimpinan pesantren. Adekna pimpinan pesantren sudah malari adei, yobbi kiai. Meskipun saya malu kalau dipanggil kiai, desa diku pasinratangi asekku, aleku. Nekia, biar begitu orang sebut. Iya lagi na mega ladde sanjungakku. Magi ro Nabitta de telo sanjung. Magi. Siapa de makkeda dia, Allahumma salli ala Muhammad, karena Rasul yang ditanya. Ku massalawa ke surona Puang Allah Ta'ala gimana? Kata Rasul, teppu asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda teppu asekku Allahumma salli ala Sayyid. Magi Nabitta to maladde mappakatuna ale. Saba iyaro Sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, Kanjeng, Bos, Sultan, Ajuareng, Besti. Dan semua yang semakna itu, itulah sayyid. Dena mungkin Nabitta makkeda, "Musti muobbi ka Puang, musti muteppu ka Opu, musti muobbi ka Karaeng, musti mupanggil saya Raden." De'na makkuro ampena Nabitta. De nappada umma'na saisa, ko de diuki haji, asa tania undangakku i. Mana de gaga taroki ha? Apalagi ko ibu-ibu saisa, na de gaga haji. Asa tania iya, iya, Pak, pura ka wisuda di Arafah. Nabitta tau na mappakatuna ale, kenapa tidak ikut sama Rasul? Tidak perlu marah, ko de nobi keto, iye Pung, iye Petta, iye Opu, iye Karaeng. Kenapa mesti marah? Kita tidak gaji orang. Nekia, udisseng memang ita makkeda arung, maeda taobbi i Andi, Opu. Ya, Bau, Sawa. Maeda tateppu na bangsawan memang i, arung memang i. Tuh. Saya rasa sudah jelas perbedaan antara Allahumma salli ala Muhammad dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Puang Allah Ta'ala, Pak, samanna mappakalebbi ri Nabitta, samanna. Samanna. Abuttina, de'na pura Puang Allah Ta'ala naobbi Nabitta, asenna nateppu, de'na pura. De'gaga diakorangnge makkeda, "Ya Muhammad, oi Muhammad," de'na pura. De'na pada ku Nabi Adam riobbi ri Puangnge, igoraimi, iteppu asenna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Adam, oi Adam. Ya Musa, oh Musa. Ya Ibrahim, oi Ibrahim." Asenna diteppu. Nekke ku Nabitta riobbi ri Puangnge, de'na pura diteppu asenna, jabatanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayuhan nabi." Nabitta ro, Pak. "Ya ayuhan rasul," Nabitta ro. "Ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudassir, ya singin." Nabitta toro, Pak. Taha. Nabitta ro. Tania asenna diteppu di Puangnge, jabatanna. Apa malebbi narekko jabatanna diteppu na asenna. Contoh, ebara asetta Pak Ibrahim, de'na mungkin anakta asetta nateppu, jabatatta, bapak, ayah, papi, abah, kan gitu kan? Ambo, tuh, jabatannya dia sebut. Tidak mungkin asenna bapakna Ibrahim, nabarani anakna makkeda, "Oi, Bora, Bora. Ola Bora." Tidak mungkin. Makkeda bapak. Jadi Nabitta lagi Puang Allah Ta'ala samanna pakalebbii. De'na pura nateppu asenna naobbi nagorai, nakia jabatanna. Kenapa kita tidak mau baca Sayyid? Nah, Sayyid memang. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya ajar anak-anak di pondok pesantren. Biar dalam tahiyat, baca Sayyidina. Itu anak didik saya, murid saya di pesantren. Ya, sama tahiyat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Lettu cappana. Ya. Jadi, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya, ko makkeda te, de uruntu ri haddese'e, memang tidak ada dalam hadis itu. Nggak ada kalimatnya. Karena tidak semua itu mesti ada dalam hadis. Tidak semua mesti ada dalam ayat. Nah, kiaga sinaseng, saya tidak mau kalau tidak ada dalam ayat dan dalam hadis. Mega to bicaranya ini. De to melo ko de gaga ko di Akorangnge. Kenapa ibu baca dua kalimat syahadat? De gaga dua kalimat syahadat dalam Al-Quran. Mata syahadat, Bu, na de gaga dua kalimat syahadat. Kayak ibu-ibu, semasa tidak ada, pernah kurasa kubaca. Mega to, iya bicaranya, iya. Sepernah kurasa kubaca, pasti salah rasa. Manessa salah rasana. Nah, kalau tidak ada dalam Al-Quran, muncul hadis memberikan penjelasan. Jadi hadis itu berfungsi menjelaskan Al-Quran. Contoh, makkeda mi to Korangnge, aqimis shalah, dirikan salat. De gaga makkeda, tellung rakakku mangaribi, patang rakakku isai, de gaga. Niga pada terangkangi? Haddese. Engka to de gaga ko di haddese. Contohna, mappassu sekke pittara berre ku ramalangi. De gaga haddesena. Yang ada hadisnya gandum. Dikiaskan dengan beras. Aga dikiaskan, dipersamakan kedudukan hukumnya. Beras disamakan dengan gandum, gandum disamakan beras. Yang diungkapkan dalam hadis adalah gandum, dikiaskan beras. Ya, riaseng kias. Jadi tellu ni dalele. Mungkin Al-Quran, mungkin hadis, mungkin kias. Yang keempat, mungkin ijma. Biasanya ijma, kebulatan pendapat para ulama, disepakati oleh ulama, itu menjadi dasar hukum. Jadi di mana tadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad? Adanna Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad, ko di haddese. Atau makkutana naseng Ustaz, kenapa kalau maulid ada telur? Jawabnya karena orang mau makan telur. Purani. Kenapa telur ditusuk di pohon pisang? Karena kalau semangka terlalu besar. Ya, ku mandike tabongkang panteng. Kue tello sikenna. Nah, semana ayat hadisnya? Oh, salah pakkutanana. Kenapa nanya mana ayat hadisnya? Ini bukan syariat. Iya, ini mabbicara hadis kalau syariat. Jadi hukum itu terbagi tiga. Hukum syara, hukum adat, hukum akal. Kalau hukum syara, contohnya yaro, salat maghrib tellung rakang. Hukum syara senna, kegi haddese'na tellung rakang, gitu kan? Tapi ku tello ya tadi hukum syara, aga apalagi hukum adat. Mallari adat ni kalau ada peringatan maulid engka tello. Mana makkoro? Karena neneta mo riolo, waktu awal-awal Islam, awal maulid ditandai dengan telur. Kenapa telur? Bicara ogi, tello manu. Manakah tello manu? Apa identik, ada keserupaan dengan ayat. Ya ayyuhalladzina amanu Hai sekalian orang-orang amanu, orang beriman. Amanu tello manu. Jadi amanu tello manu, amanu iman. Jadi iman yang mau diperbaiki, teppe, ateka. Accana ro terolo ero. Tania syariat. Karena bukan syariat, jangan nanya mana ayat hadisnya. Pasti tidak ada. Ya, ku engka to mate bandera putih ditaro di olo bolana. Jangan tanya kenapa bendera putih, mana hadisnya. Degaga dese, napa tanya hukum syara. Ya, ku engka bandera putih, matanrattu makkeda, "Oh, engka to mate koro." Mamussengi engka wita bandera putih. Berarti to mate to? Aro. Niga mate koro nu menengka? Engka wita bandera putih, niga ngarega mate, lose mukutanangi. Masih anu gare mate, ambo tuo. Contoh, contoh mi contoh. Contoh. Tania ambo tuo ko, ambo tuo kampungna tau. Manengka mi tau ladde wae ri matengengena, mau mi tau ki mate to. Ustaz mate to. Betul tidak? Manengka mi tau ladde wae nana mau caki mate, mate to. Elo miki mappassadia bokong tammawari. Makkeda ri kittae, "Man dakhalal qabra bila zadin." Nigi-nigi tau diakkuburukang, na de gaga bokonna, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Ibarai orang yang menyeberangi lautan tanpa perahu. Menyeberangi lautan tanpa perahu, de to malemme kira-kira. Jadi jane ro matengengnge dipusingi, eloe dipusingi aga ro bokonna. Kan gitu kan? Apa bekalnya? Saba nigi-nigi tau diakkuburukang, na degaga bokonna, tidak ada bekalnya, faka'annama rakibal bahra bila safina, maka seperti orang yang menyeberangi lautan tanpa perahu. Nah, coba gere dari Makassar menyeberang ke Pulau Kalimantan tanpa perahu, de to malemme kira-kira. Tapi 200 kilometer lagi kira-kira malemme ni. Nah, makkoni ro gambaranna ro ko tau dikuburukang na dega bokonna. Maka muncul pertanyaan, agana bekalna, agana bokonna. Puang Allah Ta'ala bali, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah kalian, sebaik-baik bekal adalah takwa. Aro? Jadi sebaik-baik bekal adalah takwa. Ta, eppa hurufuna, tawadu, takwa, ta, tawadu. Qaf, qanaah. Wawu, wara. Alif, ikhlas. Jadi bekal untuk akhirat empat, tawadu. Ayaseng tawadu, mappakatuna ale. Orang memperbaiki salatnya atau mappakatuna ale itu karena muka yang paling dia hormati, muka yang paling dia senangi, muka yang paling dia jaga, dia mau sejajarkan dengan tanah ketika sujud. Makanya syarat sujud mesti rapat semua ini, Pak. Makanya ibu-ibu aja na talkota lari olo makkoe. De nassa. Apalagi ro paccadar e, buka yolo cadarmu. Pura pasti ko massumpajang napa maccadar. Nasenna itaki orane, niga melo giling tangnga ko. Niga lalo giling tane mana tu tane bati-bati. Iya, karena syarat sujud mesti rapat ini, Pak. Bapak pakai songkok begitu, de na wedding lari olo songkok makko, de na wedding. Magi na de na wedding, saba de na rapat alinrona. Jadi mesti disorot pamenre. Tuh. Ah, bekal ke akhirat takwa, ta tawadu. Aja tu matempo. Iya, sorong menre songkok cocor. Ya. Manusia yang paling tawadu adalah Rasulullah. Denaga pada-pada makkotuna, mappakatuna ale Nabitta. Contohnya itu tadi, baca i teppo sekku Allahumma salli ala Muhammad. Dena makkeda teppuka Sayyid Muhammad. De, pakatuna ale to. Akkeda ri kitta'na Ja'far. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'. Engkai ritu surona Allah Ta'ala tu nasserie pammase nennia salamakeng. Engkai ritu mappakatuna ale nennia matanre siri, matanre siri nennia mappakatuna ale. Matanre siri Nabitta mappakatuna ale. Dena matempo. Malewa pidatokang, aga melo tatempoang, aga. Asugireng, mega kalaki, cauki. Cocok ni, Bu, cocok ni, Bu. Mega kalaki to? Iya, mengaku ni mega kalaki. Manessa ni mega kalaki, pas seddi mi di otota, tau dua. Berarti na kalaki to? Makkedasiki dua tau Ustaz, tau tellu. Makkedasiki tellu tau ku ya, pasti nakalaki pabbalu otoe. Lebih maega otona pabbalu otoe, jadi aga melo matempoang. Pangka jabatan, pensiunki matu. Udah to pensiun, pangkat yang tertinggi almarhum. Kegang kita de to pensiun, jadi mongka pangkata, biasa-biasa, biasa na pakatunale. De gaga mulle de tempoang. Nabitta. Subhanallah. Pangulutta Umar engka maneng tunna pakkampi bembe. Padahal 01 iro. Mana pemunettu ro? Nangkalinga mabbicara indo sibawa ana, engka Pangulutta Umar di saliweng bola, nacolingi tama. Makkeda lapung indo, iya tu susuna bembemu, tambai wae supaya maega jajinna. Ku maega jajinna, maega disaro. Makkeda anakna, aja ma, curang itu namanya. Naseng mega to bicarana anak-anak ye, de gaga mitaki, de gaga missengi. Tambaini, de gaga mitaki. Akkeda lapung ana, Puang Allah Ta'ala mitaki ma. Oh, tertarik Pangulutta Umar. Sai malempu anak-anak iye. Nakanja pancaji manettu iye. Lisu Pangulutta Umar di bolana, napasipulung anakna 12. Nappa makkeda, niga ri pallawangemmu, melo kubaine ro pakkampi bembe engka kuro bolana di sudu e. Monro mi cannunnu anakna, de gaga barani makkalunna. Makkeda Pangulutta Umar, ku de gaga melo, bapaknu maju. Ah, makkeda di benena, aja, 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 aja. Iko nanu. Ah, ro. Langsung dicairi di benena. Anakna Pangulutta Umar pubainei. Koni ro matu keturunanna lahir. Naressi aseng Umar bin Abdul Aziz. Anak pakkampi iyaro. Jadi tanrai makkeda de gaga tempona, pamanettunna lagi nangka pakkampi bembe. Magi na tertarik, malempui. Apa iya narekko to malempu, pasti deceng iya tu cappa'na. Makkeda hadese, "Inna sidqa yahdi ilal birri." Na iya lempu e, natiwi ko nantara ko lao ri decengnge. "Wa innal birra yahdi ilal jannah." Na iya decengnge, nantara ko natiwi ko lao ri suruga. Jadi alempuki. Massappa padissengeng, lempu patu na barakka. Massappa waramparang, lempu patu dasarna. Nappanna patipu-tipu, pasti tania deceng cappa'na iyatu. Mattimbakki, alempuki, ja taroba timbangan. Mallitereki, malempuki. Nangka to pada angka to, Pak, natetturi na litere'na. Tea lewa litere'na. Anu ku napake mabbalu, pura ritettu menre. Ya, kualena mangelli natettu noi litere'e. De'na marigaga, yang penting malempuki. Pekko carana? Pitangngi yolo pangelli litere'ta. Nah, kadang kali litere'ku, pura kutetturi na elo moko. Elo ita we pake, teta aja mupake. Belle-belle ya tu. Golla kessi de nagenne sikilo aja to makkeda sikilo. Akkeda bawani 10 sebbu sibukku, sidoko. Sikilo ka ye? Ye, de wabbalu makkilo, mabbalu mabbuku ka. Mabbalu maddoko ka. Ele iko mani mitai, kira-kira siaga ye sibukku dokona ye. De wabbalu makkilo, mabbalu tassidoko ka, 10 sebbu sidoko. Aro? Panna-panna curang, pasti ja cappa'na itu. Elo diagi ko mega waramparang tapi de dinikmati. Dua tellu bolana, asera otona. Magempu dompe'na nataro doi. Nakia tu malasa. Isie lagi mapeddi, Pak, na de nulle mare konrona. Napisi seddi ro, Pak. Apalagi ko lennya diurap syarat pekko seddi. Itu. Ih, cedde bawang nala Puang Allah Taala, de naga kenikmatan. Maega duina. Nakke makkeda dokter, tidak boleh makan konro. Apa tekanan, hipertensi. Naseccoto na pale dottoro, masseppu sisengi konro. Palubasa pale dottoro, palubasa wedding mua, naseng anurena. Aro? Nasu palekko, nasu awe, mappainre tekanang. Ja. Cumi-cumi, lebih pasti. Udang kepiting, mateki, alergi. Barongko, kencing manis. Ah, kana pale wanre tu dottoro. Naseloka. Utti. Otona, wu, Rubicon, Hummer, Alphard, Mercy. Ya maneng oto suli'e, tapi makkeda dottoro'e, "Aja lalo tenre oto idi." Makasi dottoro, gejala lemah jantung. Direngi otoe, au, mallua matatta, mateki. Jadi, jokka aja ni. Iyaro lagi aja to pake sandal. Terpaksa nabinting sandalna jokka. Naliwe gana doi iya. Aro. Jadi santai ni, Pak, sappai lino. Syukuriki ni pabberena Puang Allah Taala. Ya kulempu mo dasarna, musti masennang pappeneddingnge. Aja to mattipu-tipu. Ya ku pejabat ki, aja kitipu rakyat e. Mabbalu makkotoro, pangelli makkoto. Pangkasi pabbalu, jujur, pangelli si de na jujur. Pas setengah kilo nacoba lesse'na tana pada nalli. Sama cukka. De'pa ga tau nadecengi pa anu tu. De na malempu, de'pa ga tau nadecengi. Na makkasolang maneng itu. Engkaro tahun-tahun kemarin, engka hekki nomorku. Jari ero nomorku ro, tania na iya punna. Tapi nasemupi tau iya. Iya. Ega pa tau korban. Apa ku nataliponni bangsa iye, ka nomorku di alena. 567 nomorku terakhir tu, tania na iya punna tu. Pasti ku makkeda, "Alasakka dalo doimu 3 juta." Pasti, "Ini Ustaz." Iye. Tambah bateppa ni. Nakiringi ni nomor rekening, asekku sir koro di nomor rekening, Amirul Amri, coba bayangkan. Asekku koro di nomor rekening, Pak. Iya, na pura nakka taliponna tau, langsung nakiringi nomor telepon, nomor rekening dan nama saya di nomor rekening. Pasti makkiring doi pada senge ustaz e. Tuh. Engkaro kasi seddi haji, nasemenengnge 50 juta ni lau, pasti 50 juta ukiringang. Ala deceng 3 mi juta ni lau. Te pura dikiringi 3 juta tamani, milausi. Mappammula curiga. Nakiringi sirala, nakiringi, nakiringi. Jadi 6 mi juta. Cinampa milausi, nasetambah lagi. Natalipong pagaweku di kantoro e. Naseng, "Di mana Ustaz?" Naseng, "Ada ki, Pak Ji." "Kenapa kah?" Naseng, "Ada yang minta-minta uang anunya, nomornya." "Oh," naseng, "bukan dia itu, di-hack." Naseng, "Labe di doi." Itu mending, Pak. Dari Kalimantan. Dia undang ceramah. Naisseng toro makkeda Amirul Amri penceramah. Kata, "Iya nomor tania na iya, alena nama ro yang menghack." Naseng, "Bisa ceramah di Kalimantan?" Langsung najawab, "Siap." Kada ka maganna ya, ku diobi ka maccarama siap. Paling makkeda ka, "Insya Allah." Ya. Naseng, "Jadi saya belikan tiket." "Siap." Dilihat tiket, dilihat tiket. Asekku koro di tiket, Pak. Jadi tiket, tabe memang ni ro doi na tau pangelli tiket. Purani ro, milauni. Naseng, "Kirim dulu panjar." Astagfirullah. Kapan saya diundang ceramah minta panjar? Tabligh Akbar, Pak, di Kalimantan. Saking maunya ini panitia, dia kirim duit. Purasi makkiring, cinampa milausi. Naseng, "Terlalu sedikit panjarnya." Astagfirullah, masa. Jadi mappammulani curiga koro. Masa Ustaz begini? Dia menelpon ke Makassar, ada keluarganya, suruh temui saya. Engkani di bolae. Dipasilolonganni ro gagae. Tiket sudah ada, nama Amirul Amri. Transfer rekening, nama Amirul Amri. Padahal bukan saya, Pak. Coba ro batena te menipu. Naseng ro kapang pabeta pasau, tajenni ko lokko madang. Tunggu. Tajenni. Allahu Akbar. Kemarin di-hack saya Facebook saya. Tania nomor handphone si Facebook. Tapi dengan Facebook itu napake si makoro. Ada jamaah saya naseng kirim 30 juta. Percepatan haji, bisa haji tahun ini dengan 30 juta. Untungnya ini orang ambil inisiatif, menelpon ke kantor. Coba ro taccana menipu. Ya, ko engka taisseng makkoro bu nanassuro anata, jalalo tatangkei. Magi, napanre matu pota doi harang. Ya. Elo moro pappinedditta ro anu harang napanreang anata. Sampai mabbarakkai, mo cedde ku mabbarakkai. Sedepa anu harangnge lagi namawata riruntu, Ustaz. Tau kapapa uto iye. Makkeda ko haddese'e, nigi-nigi massumpajang patanrakang ri ammulangenna essoe. Man shalla fi awwalin nahari arba'a raka'atin. Nigi-nigi massumpajang patanrakang ri ammulangenna essoe. Aga yaseng ammulangenna essoe? Ele to? Patanrakang, sumpajang aga ro? Duha. Usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Dua rakaat. Pura si dua rakaat, assalamualaikum, tambahi si dua rakaat. Usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Patanrakang ni to? Mamadaini patanrakang. Nani patarakkani paddoangengnge. Istighfarni yolo, nappa baca salawa ri Nabitta. Apa paggoncinna langi e salawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Paggoncinna dalle e salawa. Paggoncinna pammasena Puang Allah Ta'ala salawa. Patarakkani limangnge, limatta, bacani salawa, na bacani paddoangeng, oh Puang. Lomoianga dalle halalakku na mabbarakka, turu pekkoga mulomoia dalle'na Nabi Sulaiman. Coy, maponco to. Asengka to seddi lai paddoang, aga ero. Allahumma inna duha duha ukal baha bau ukal jamal jamaluka. Cocok ni, tapi kan mawatang ya apalah. Mawatang. Akkeda bawanni, oh Puang, kukkempa dalle'ku ko ri langi'e, panorangnga Puang. Kukkempa dalle'ku ri lalenna tanae, passurangnga Puang. Oh Puang, ku mabela dalle'ku, paddepperangnga. Ku mawatangi kuruntu lomoiangnga. Ku sicampuri anu harangnge, paccingi Puang. Ra? Bicara ogi, Pak. Oh Puang, paggenne'ka ri dalle hallala. Tuh. Genne, mo cedde ku genne'i. Pabelaika Puang pole ri dalle harangnge. Oh Puang, narekko tapasogika, tapasogi'na Puang, nasaba alebbiremmu, sarekkuammengngi de kumarillau ri laimmu Puang. Engka mana bahasa Arabna ro, nakia ku bahasa Arabna di Puang, wakke siladde siki mapalai. Ki apala si makkokkoe, cinampa siki takkini siki gara-gara tello, lupai si. Ya. Bicara ogi bawang. Nigi-nigi pasilennerengngi sumpajang patanrakang ri amulangenna essoe, ripaggennerenni ri Puang Allah Ta'ala dalle'na gangkarawie. Baja pigausi, baja pigausi. Jadi pancaji wiri'i sumpajang duha patanrakang setiap pagi. Kerjakan. Ekko makkedaki mai pale anu. Namattaunni napigau salat duha isi kua-kuanna ro wita. Mungkin menurut pakkitatta de meningkat, tapi menurut perasaanna genne. Massikola mutoi anakna. Gitu. Mangaji mutoi anakna. Massumpajang mutoi anakna. Tania ga dalle yaro. Daripada iko siaga anakmu de gaga mangaji. De gaga massumpajang. Minummi, boto'ni, menipu-menipuni. Anak makkunrainna masolanni, anak oroanena makkasolanni. Nauzubillah, summa nauzubillah. Millau linrungki ri Puang Allah Ta'ala. Ulangi lisu. Nigi-nigi tau diakkuburukeng na degaga bokonna, niebar mappake lopi, melintasi lautan tanpa perahu. Aga na bekalna? Tawadu, takwa, tawadu, mappakatunale. Mappakatunale, pakakanjaki sumpajangnge. Makanja sumpajanna, insya Allah, de'na menipu-nipu. Nasana haji aro, mau haji. Jangan-jangan lokka haji, tania Puang Allah Ta'ala nattungka. Aga pada nattungka lo di Mekah? Aba, ataromposeng. Apa lisu pole haji, puh. Ateppa rona. Sengia pole Mekah, de tongko malasa di Mekah. Itu si haji anu, pabbere jama, tuli malasa. Tai semua. Itu lasae pattuanana Puangnge, pabbissana pole ri dosae. Jadi naulle iya derengi peddi ulu, derengi batuk, derengi influenza, tabbuttu di ajena, magani, dituanai supaya macakka madising lisu. Iko dengka mu malasa, de mu masemmeng, de mu peddi ulu, de tabbuttu ajemu. Jakki makkeda Puang Allah Ta'ala, malaika, aja mubati-bati seddi ye. Anggaplah tidak hadir. Coba, dianggap tidak hadir. Kata tu biasa anak sekolah ku liwa bettana makkeda gurunna, wah, jana mujampangi ro lelona. Dianggap saja tidak hadir. Ya tau sero to matinulu e, ya nang kesalahna, langsung diputar dacculinna, dipediki. Magi dipoji to? Bara de'na ulangi pangkaukanna. Ya tau sero de dipoji, de'na pura diputar dacculinna lelomu. Eloko jungkir, eloko maga urusammu. Iyaro nana dipoji, paeloki, padecengi, pakessingi, pakajaki, langsung digette dacculinna kuma berbuat salah. Makkoro kira-kira gambaranna. Jadi bekal untuk ke kubur tawadu. Merasa rendah hati. Yang kedua, qanaah. Qaf, qanaah. Merasa cukup apa yang dia miliki. Itu genna ni pappeneddita sukkuruki pabberena Puangnge, sogi ni. Udah tau le melli burger basang. Engka moto ka basang kumi. Tujuh pandami. Dua ni. Tawadu, qanaah. Wawu, takwa. Iyaro wawuna wara, punya sifat kehati-hatian. Uiye wewa massaba salah cedde, saya juga terjerumus ke lembah kehinaan, bergelimang dengan dosa. Apa iya na tau iye, iya pa nakkaleja masigi ko Idul Fitri, Idul Kurban, iyaro lagi na terlambat. Lebih moja iye we massaba bangsa naro. Tellu ni. Eppa, taqwa. Ta, qaf, wawu. Alif terakhir. Itu dari kata ikhlas. Sumpajatta ikhlaskan ini kepada Puang Allah Ta'ala. Ikhlaskan. Elo-elona Puang, siaga nanilaiangi. Ya. Engka walli siba muri'na lao ri Mekka, lao haji. Iyaro lapong muri, sampang elo lao ri masigi, makkeda gurunna, "Ajana mujokka kono, tajo nakko. Monro si." Bajar lo sila masigi, ke lao kono. La masigi fung. Jana, jana, tajo nakko. Elo ni okko fo, de nulle perreni lapong muri. Makkutana di gurunna, "Guru, kapan saya diizinkan ke masjid?" Makkeda gurunna, "Ku makanja makessing magello ni nia'mu nappa nollokka. Apa iya tu engka di nia'mu, elo ko lo massumpajang di masige, tuli iyaro engka di akkalemmu, makkeda siseka massumpajang ko ehe, wakka 100.000 massumpajang di tanru tedong nappa pada pahalana." Jadi engka di otakna sangi pahala. Siseng majjuma di Mekka, wakka 100.000 majjuma di tanru tedong nappa pada nilaina. Jadi lisu pula di Mekka de na juma. Magi, maega ni. Made mula majjuma na sai. Cappu murubu ko majjuma, de pa mukalaka. Apa siseki majjuma di Mekka, wakka 100.000 di tanru tedong nappa pada. Jadi iya liwa ni gana. De na lao majjuma na. La haula wala quwata illa billah. Magi mareke pahala itu. Jadi jana kireke pahala pigau bawani, elo-elona Puangnge. Siaga nanilaiangi ro sumpajatta. Nah, makkotoro kalau pernah bergelimang dengan dosa, jangan menggantungkan akalnya ke dosanya. Seneraka aga naruntuk matu iya, Pak. Pura manenni kujama dosai. Nacciangi agama itu makkoro. Sama kena dia kurangi, "Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a." Sesungguhnya Allah mengampunkan dosa-dosa jami'a, semua dosa Allah ampunkan. Aro? Marnusiki, mariosi mapendinge ko makkoro. Iyanaro ko dicappa-cappana umurue, de'na marigaga ko engka ri atinna makkeda, "Oh Puang, temaka battoana dosa pura kupigau, Puang. Nakia yakinga, Puang, lebbi battoa pasi pakkamaseta ri atatta, Puang. Besar dosa yang pernah aku lakukan, tapi aku yakin lebih besar lagi rasa kasih dan pengampunmu kepada hambamu." Ah, iyano riaseng raja, iyano riaseng optimis. Tuh. Ya, kok kalau menyerahkan sepenuhnya kepada Allah, mungkin itu yang dimaksud ikhlas, mungkin. Sebab itu ikhlas degaga definisina. Degaga definisina tu ikhlas. Iga mi misseng ikhlasna tau, Puang Allah Ta'ala mi. Jadi aja gaga makkeda, "Dero na ikhlas si anu." Mamusseng makkeda de na ikhlas. Malaika lagi na de na ulle nanilai, Puang Allah Ta'ala mi tu nilai. Sedepa massumbang ditepposenna. Berarti de na ikhlas. Amirul Amri 10 juta, weh, de na ikhlas. Tepposenna. Niga pala ikhlas? Asa tanpa nama, 20 juta. Oh, iyaro ikhlas ro, tanpa nama. Tanpa nama nakia nawa ko bisi to, mungkalinga mero tanpa nama. Iya ro, iya. Tanpa nama nakia napawa maneng tessa dipasa. Mungkalinga mudi wenni tanpa nama, 20 juta. Bapakna tu, ya suroi. Wah, wah. Oki sisenni, maga ko oki. Yang penting degaga ko diati, tapuji ale. Iya. Mana dioki sengai, bara naingerrakka si asekku nana doaka toa ko mello doangi. Bara diteppo sekku bara nakkalinga to aji anu na massumbatto. Aro? Delle marigaga. Magi to makkeda de na ikhlas. Na iyaro ikhlas degaga misseng sangadinna Puangnge. Malewo appidatokang. Maderring ka tau pa de nasilolongeng tajui'na ko massumpajang yangkalinga. Mattawape de nasikenna di yangkalinga ro makhrajnya. Mattawape. Nakia terri. Meleleh air matanya. Aga pa terri ro. Nappa aga naseng, iya kasi ata madongo'na ka Puang Allah Ta'ala. Nakia temmaka toi lao ku kasi salama pada-pada iyaro to dipassalamae. Aro. Padahal ngajina ko dengkalinga de nasilolongang. Jadi aja tuli pandang enteng padatta rupa tau, pa silalo tassidapi tau e. Pernah kejadian, Pak, anak saya yang kecil itu jatuh dari masih umur 2 tahun kurang, dulu, dulu, dulu. Anak saya sudah pada besar semua. Dulu, kira-kira ketinggian 8 meter. Umur 2 tahun, jatuh turun. Ini tengkorak kepalanya retak. Mabbusa-busa darae masuk pole dinge di mulut. Saya larikan ke rumah sakit. Iyaro tuwe karena saya tidur-tidur. Gora di kakana. Maka saya langsung bangkit dari pembariang. Mabbida-bida mika, baju kaos, dewa songko. Nakulariang lao rumah sakit, ya tiwi oto, de nawisseng kada kupalari siaga ni. Ini anak sudah tidak sadar. Lettu ke rumah sakit, weh, susahna kasiang pengurusannya. Iya. Jadi, de, elo kama telepon, dua ti HP. Jadi, willau ni HP naro sappangi. Mateleponnak la di bolae. Pagawena, pegawai di rumah itu yang terima. Kadaka sekarang bawakan dompet saya ke rumah sakit ini. Engka ni? Langsung passuni ATM-ku. Saya bilang, "Dok, ban apa yang dimaui dan berapa ratus juta saya gesek sekarang?" Ya, nappa ditakkini, "Coba ngomong, berapa ratus juta saya titip supaya dikerja cepat." Ko naro makkeda, "Ya Allah, ko degaga doi mate tau ko makkue." Tuh. Kemudian saya bilang, "Carikan saya kamar di rumah sakit ini yang termahal." Tuh. Nappa dipada maseleng. Jadi kuda digarettai makkoro agama. Allahu Akbar. Ah, pendek cerita, bukan tujuan itu yang saya mau maksud. Di rumah sakit, sadar pingsan, sadar pingsan, sadar pingsan. Tiba-tiba ada orang tengok, dia bilang, "Oh, anu, ada tukang urut di situ, lebih bagus itu dipanggilkan." Moto polo-polo. Pak pura di CT scan, ini tengkorak kepala pecah. Jadi kedaka lokka no pale malanga, tapi sebelum masuk di ruangan pasti runtuk ka yolo. Melo ka tana-tanai, Pak, tania to ilmu sihir, tania to kemusyrikan. Jaki pura ni naseppu napa makkeda lokka ko malli pessa bembe di pong aju anu. Nah, itu kan. Jadi siruntuk nak. Kedaka tabe, iya tu padissengetta kegi talolongeng. Naseng anu, Ustaz, malasa beneku, saya dari dokter ke dokter, dari rumah sakit ke rumah sakit, dari dukun ke dukun, na tidak sembuh-sembuh. Nacairi ka matuakku, Pak, naseng deku bati-bati anakna, deku jampangi anakna. Oh, kena kada-kadai na to matuakku, to matuanna ro benena. Koni ro naseng sedih. Moto e mat sumpajang tahajud, siladde ni terri di tapperena sumpajangnge. Gangka matinro koro. Ah, wettunna namatinro menjelang subuh, dia mimpi didatangi cahaya. Cahaya itu ada suara. Disuruh mala batu bata, batu merah yang dipakai membangun. Ah, nala nero batu cella'e, disuruh poloi dalam mimpina ro, maka dia potong. Tapolo nero batu cella'e, disuruh bukkui. Purana bukku, dipudanni, makkeda tiup dengan bacaan ini. Pak guru ro bacanna. Wakku tanang ro bacana, nake teppa uanga. Jadi purana baca, seppuni, off. Buka kembali. Suruh buka, sianre paimeng ro batu batae. Sianrena ro batu batae, batu cella'e, sisompo pemelisu, pasedding toni. Pasedding karena dia pekerjaannya beternak ayam potong. Nah, iya to ayam potongnya ku 30 umuru'na, maderri polo ajena. Ku maloppo timbanganna. Jadi itu ayamnya yang patah kakinya, nah, coba dinatikkeng, nappa naseppu. Oh, nalippessa lari. Ah, mala si seddi. Oh, lari to. Weh, takkajenne. Ah, gaiye. Ah, sebentar ini pertandingan sepak bola antar kelurahan. Anakna patah pahanya. Nappa anakna cippere. Lisu, naseppung. Oh, lari pi mengenakna lo cippere paimeng. Ah, di sinilah mulai heboh. Dan ada orang di rumah sakit masuk matanna karena jatuh, naseppung lisu paimeng. Ah, gara-gara itu. Jadi makkeda ka tapagguru ka, nasedde pagaga izin. Saya bisa ajarkan kalau ada izin dari yang ngajar saya. Koro dicahayai nengkalinga. Ah, pendek cerita, koro makkeda de naudi dipandang enteng tauwe. Pertama di rumah sakit. Kita ditahan sama dokter karena ini anak sadar pingsan, sadar pingsan. Pattama ide ngambo senna di daerahna Patene, daerahna Halwatia, situ tinggal. Jadi tama ni, aga naseng, Ku mappada mu biasa bara napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah sebentar sadar. Naseppunni, oh, betul, sebentar langsung sadar ini anak dan langsung dia sebut namanya kakaknya. Weh, alhamdulillah. Wettunna nasadar, aga sinaseng, passu bawanni Ustaz. Keluarkan diri dari rumah sakit. Iya. Nah ini Pak, ini kan CT scan. Nah, suruh ka passui. Tapi saya tidak mau karena pesan koro supaya diimpus dia sambil dia juga jalan. Dan akhirnya ini anak alhamdulillah sembuh. Ada terjadi tabrakan di Berru, sopirnya meninggal, yang di belakang itu patah-patah. Mau dioperasi di rumah sakit, saya nahubungi, "Ustaz, niga romanu biasa anakta?" Makkeda ka iye. Naseng, "Bawa ka ke situ." Kada ka ucarita bawa makena, siapa tahu ya kisesse. Iga namisseng matu nupassu indomu na mate, kada ku ustaz setona ro. Saya tidak mau, iko tona mapikkiri, tapi saya ceritakan. Akhirnya dia keluarkan dan ternyata tidak jadi dioperasi, jalan juga. Kuasana ro Puang. Di sinilah kita sadar bahwa jangan suka pandang enteng orang. Mungkin ustaz ko, mungkin muapala Korangnge. Iyaro de napala Korangnge, tajawidna de nasilolongang, tapi engka barakka diwerengi di Puang Allah Ta'ala. Aro. Saya pernah ada klinik bersalin. Ya, ku engka ro ibu e naelo dioperasi, de najaji dioperasi. Alena mittawekkangi wae, oh, minum. Tak pernah minum, tajani, massu anakna de dioperasi. Koniro seddi wettu na kupassa wa gurui. Pak guru ka, Bu? Nasa masiri ka, Ustaz. De pawanga. Setania bangsaku Pak guru ki, Ustaz. Kisseng, Ustaz, taisseng. Makkeda ka wisseng tu kapang na kede upahangi. Kupassai Pak Guru ka. Na Pak Guru na. Naseng anu, Ustaz. Kada ka anu aga. Macawa si. Mana ka tu di macawa ko ga? Naseng de ulle pawaki, Ustaz. Ah, musti mulle ko pawanga. Naseng anu. Macawa si. Ah, aga tu. Naseng baca ka salawa. Ba, wisseni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aga mi tambana. Naseng ko purana massalawa, Ustaz, makkedani laleng atikku, "Oh Puang, lomoiyangngi massu anakna. Turu pekkoga malomona massu'na bapakna." Oh. Kada ka iyaro muajjappiang naseng iyaro. Sabaranna iye. Naseng iyana tu na dewe lo pawakki. Ka tongeng ko setongeng. Makkomiro ka, makkomiro. Angkana seddi wettu di klinik e, de nulle massu anakna. Teleponna pegawai. Ada lagi tidak bisa keluar. Kata, "Tajenga, tajenga, tajenga." Ai, puissani pabbacana. Tajenga. Lettuna alanga mai, aku naya tawai. Batena na kubaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Oh, lomoyangi massu anakna Puang. Oh, turu pekkoga malomona massu'na bapakna. Oh. Patamai. Purana painung, dioperasi. Magi menre matae te massu. Te massu anakna dioperasi. Agaro pada bacae, sisalai to mabbacae. Aga lo pandang enteng tau, lain to barakka derengi di Puang. Allahu Akbar. Jaga katu pandang enteng to, de disseng taga mareppe ri Puangnge. Nabi Musa, nabi, rasul juga. Nabi Khidir hanya nabi, tidak rasul. Matanre Nabi Musa jabatanna. Tapi disuruh Nabi Musa lao magguru di Nabi Khidir. Lao magguru koro. Urang ka seddi wettu nakenna peddi isi Nabi Musa. Apa peddi isinna? Oi, padahal iyaro Nabi Musa, Pak, kuna konci badanna, massu bulu-bulunna di bajunna. Kira-kira ku pake songko na kunci badan, luttu songko e. Paralwatanna ro Nabi Musa ro. Sisenna nakenna peddi isi. De gaga. Hilang tenaganya. Oh, Puang, de ulle perni Puang, liwa peddi isiku. Ah, diilhami, dicampakkan di hatinya. Naseng ada rumput itu di lapangan. Ko bicara rugina padang-padang. Nah, ambillah rumput itu, engka tu waena ku mupasse makkoe, airnya itu simpan di lubang gigimu. Napigau'ni, sembuh. Sembuh. Sisenna mapeddi sisinna, wisseng pabburana padang-padang. Siaga ni napattamakiang ite sembuh. Makkeda si, "Oh Puang, iya moto wabbura, magi na tea masembuh?" Makkeda Puang Allah Taala, "Apa taniana iya mungerang, iya maniro rumpu pada-padangnge mungerang." Tapahanni? Jadi semua itu perantara mi, Pak, perantara. Ya, penyembuh sesungguhnya adalah Allah. Ah, iyaro denre ro, ko iro monro barakka iko ri, jadi mo iya miro nabaca. Jangan suka pandang enteng orang. Apalagi dia pattama itu di neraka, aga coba tatta. Pangka tu sedikit-sedikit, bid'ah, neraka. Wah, wah. Iko manessa tama suruga ga? Asangi neraka. Akkeda Nabitta ko ri saba, kalau kau melihat orang kafir sekalipun, jangan engkau hinakan. Apa niga na misseng ri cappa'na umuru'na, matanre teppe'na keyakinanna ateka'na na teppemu. Engkau beriman, pabbere jamako, mulle mujami galemu ri cappa'na umurunu. Siapa tahu engkau meninggal dalam keadaan tidak beriman. Tongeng ro, Pak. Di Jupandang, di Jalan Kerung-Kerung dulu. Iga misseng Jalan Kerung-Kerung. Yang sering busur-busur. Sangi parema patatto aga. Sekarang tama di tanamang, kemana ni di masigi? Ya magi, engka koro tuli gettengi ro, paboto e, painung e, panjambre. Engka metto gettengi lo ri masigi e, engka campai. Jamaah tabligh. Sampai dia bangun di situ masjid, Pak. Lokka di mita di Kerung-Kerung. Yang kana tanya, "Ustaz, bagaimana itu orang bermalam di masjid?" Karena itu lebih bagus daripada dia bermalam di jalanan. Nah, lejo to tere. Cuma kada siapa tahu keluar air liurnya, suruh cakari. Mega ladde tau sadar, Pak, ada campak. Idi bateta mappidato kemana-mana, belum tentu. Coba baca di YouTube itu, lihat di YouTube, Ustaz Fadlan. Egana to napaselle gara-gara akhlaknya. Jadi berakhlaklah, jangan suka menempatkan orang di neraka karena idi lagi na belum tentu. Ah, tapi namanya dakwah mesti dipawangi. Engkau senantiasa berbuat begini, ya, sipakaingeki, barat to pada selamat lino akhirat. Kan enak kalau komunikasi seperti itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Taif. Dua tellu ni pole di Taif ko lokka umroh. Rasulullah hijrah ke Taif, sampai di Taif dilempar, Pak. Madara ulunna. Lalu didorong dari puncak bukit, didorong turun. Tagguli-guli Nabitta sampai di kaki bukit. Madara-dara ulina. Baru ditaburi lagi pasir matanya. Jibril datang dan sedih. Makkeda Jibril, "Ya Muhammad, sahabatku, kelewatan orang yang memperlakukan dirimu seperti ini. Maukah engkau itu gunung saya angkat baru aku lemparkan ke tengah-tengah mereka?" Makkeda Nabitta, "Aja Jibril, mate maneng itu." Tapi kan nasessaki. Makkeda Nabitta, "Padena issenga." Millau doami Nabitta, "Allahumma yahdi qaumi fa innahu la ya'lamun." Ya Allah, beri petunjuk kepada kaumku. Mereka nyakitin aku karena mereka tidak ngerti siapa aku. Kanja pampena, Pak. Ya, coba gara idi engka rempeki makoro. Dillo doangi makkeda, "Oh Puang, passalamai." Makkeda, "Oh Puang, pamatei silise bola. Lollong anak eppona." Awe. Jadi mabela ladde ro sisala, Pak, akhlak e. Iya. Iya lagi na magampang mi ku carita, addupanna de to pa wisseng. Addupanna de to wisseng. Pa biasa ko mappalari oto ki nangka langsung sissaki. Biasa makkalellai pappideddingnge. Tapi ko dingerangi maneng siro, sadar siki. Ah, taro ni. Iya. Subhanallah. Engkaro biasa sahabat, saudaranya ditabrak mobil, meninggal. Yang lain itu pada keberatan, satu yang tidak, makkeda ro sedie. Iya ku keberatan ko na ditarungku ro sopir otoe, tuwoi garo yaro mate, tuwoi. Ku tuwoi. Makkoni tu tapi ko dena tuwo aja na, makkoni ro addampenga bawang. Tuh. Ah, kejadian juga santri saya di pesantren, pernah ada yang jatuh di mobil. Bapaknya pergi lapor di polisi. Engkani di polisi itu, dah ku telepon. Di mana posisinya, Pak? Saya di kantor polisi, saya mau lapor itu yang jatuh anakku dari mobil. De naisseng kada iya. Kada ka, Pak Haji, ku ki lapor ki ditahangi otona ro. Ko ditahangi otona, ditahang to taunna. Ko ditahangi taunna, de nasapa dui. Ko de nasapa dui, niga lo panre benena, anak-anakna. Naseng anakku masih di rumah sakit, illo doanganni. Apa anakta mempe di munri di oto de gaga mitai. Menengena ita ro sopir de na mungkin tu mabuang anakta. Tapi de gaga mitai, abettarenna anakta. Oh, langsung sadar. De na jaji nalapor. Nah, sekarang cerita-cerita seperti ini bisakah kira-kira merubah karakter kita? Ya. Artinya, kundi mupaki mengala, mengalaki. Kecuali de metto na gaga laleng. Karena sering kita berkata Rasulullah uswatun hasanah, contoh teladan. Yang contoh teladan Rasul itu pemaaf. Kenapa kita pendendam? Gara-gara pilkada. Tena sewada lettu makkokkoe. Apa salah bagi lipa'na? Contoh. Kato maega lipa nala. Napa dena coddoi tauwe? Allahu Akbar. Terakhir saya sampaikan. Melo manekki sibawa Nabitta lino sibawa akhira. Iya, iyanatu ki padangka pole. Pak mennengnge tania Nabitta, Pak dekki pole. Sebagai bahan renungan, apa rata-rata di Tanru Tedong pole di Mekkah, paling tidak lokka umroh. Ingerangi sikke mo cinampe'mo. Wettutta maddeppe di kuburuna Nabitta di Raudah, maga pappineddita tama kuro di kuburu. Bayangkan isi. Tangngai sikke ro aleta engka kuro di Raudah. Tangngai sikke aleta engka kuro di olona kuburuna Nabitta. Maga pappineddita iyaro wettue. Naulle makkedaki, "Oh, Ustaz, kere bulukku, tenre pappineddikku, miti nuwe matakku, mompo assinyawae." Subhanallah. Ko momponi assinyawae na miti wae matatta iyaro wettue, de taulle mangkei waramparang nilaina ro wae matae. Makkeda di kitab Dalilul Falihin, nigi-nigi tau pura mitti wae matanna, saba maruddani ri Nabitta, iyaro wae mata pura mitti, mautoni silloppomi ulunna lale'e, cedde bawang. Iyaro wae matanna ro, nataro madecenni malaika'e. Mennengnge punna wae mata tama neraka, diala wae matanna pemellisu, dipercikkan ke apinya neraka, spontan apinya neraka padam, saba wae matanna pura mitti ri wettunna massiara ri Nabitta. Maka, iyatu doitta biasa kipake lao umroh 30 juta, kipake lao haji sekian puluh juta, de gaga nilaina iyatu. Ri sesena tau ikhlasse maddeppe massiara ri Nabitta. Subhanallah. Dan saudara-saudara yang belum pernah siara ke Rasul, tuli manniaki makkeda, "Oh Puang, pakkidalleri toha Puang, massiara dua tanah haram, Mekkah nennia Madinah." Aja to makkeda, "Oh Puang, aja mupassarangi nyawaku na tubukku, udepa kupole siarai Mekkah nennia Madinah. Aja mupassarangi nyawaku na tubukku." Pakkupoleni umroh, padecengini tatta. Apa di tommi millau to? Makkeda aja mupassarangi nyawaku na tubukku, kudepa kupole Mekkah ri Madinah. Napoleni umroh. Padecengini tatta, padecengini. Ya, sesuai paddoangenna to. Ada di waktunya Ahmad bin Hambal. Iyaro wettunna Ahmad bin Hambal pabbalu roti. Ko napaenre rotinna di apie naseng, "Astagfirullah, astagfirullah, napanoi, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah," tuttu nabaca. Makkutanani Ahmad bin Hambal, "Siagani rottana mubaca tu lafalengnge?" Naseng, "50 taunni mancaji wiri'ni. Ya tuttu ro kubaca astagfirullah." Makkedani Ahmad bin Hambal, "Aga naro balasanna Puang Allah Taala ri alemu mubaca iyatu?" Naseng, "Iyaro urasakangnge, degaga parello doakku natolla Puangnge, natarima maneng, sangadinna siddi mani." Mennengnge bosi makkeda kantikan hujan, berhenti hujan. Mennengnge pole angin kencang ini makkeda kantikan, berhenti. Natarima maneng Puang Allah Taala parellauku sangadinna siddi. Akkeda Ahmad bin Hambal, "Aga iyaro siddi?" Senganu, sangikku lau ri Puangnge makkeda, "Oh Puang, panrita maraja riaseng Ahmad bin Hambal, aja mupassarang nyawaku na tubukku, ko de kusiruntu. Macinna laddekka, elo laddekka siruntu, apa mattangnga di rupanna to panritae ibadah, apalagi kusituju rupana, apalagi kusiruntu'na. Jadi aja Puang mupassarangi nyawaku na tubukku, ude kusiruntu panrita maraja riaseng Ahmad bin Hambal." Padahal iyarna wae mabbicara Ahmad bin Hambal na. Jadi makkeda Ahmad bin Hambal, "Iyatu muasengnge mubicarae yang sedang engkau temani bicara sekarang." Luppeni naraka pangulutta Ahmad bin Hambal. Aseng, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Uruntu kulolonganni, kupunawa-nawai ri esso ri wennie, makkeda aja mupassarangi nyawaku Puang, kudekko siruntu Ahmad bin Hambal. Alhamdulillah siruntu'na, purana naraka napakke, mate toni." Ya, jadi iyatu paddoangetta pappadecengi toi la palenna. Iya. Akkeda jo passarang nyawaku, ko de ko pole di Mekka, poleki di Mekka, upadecengini tatta. Apa maddupani. Sikoro urapi upalettu lo ridi, mamuare napabarakka Puang Allah Taala. Yang sakit-sakitan, semoga Allah sembuhkan penyakitnya. Amin. Barakkana Suratul Fatihah dan keagungan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tidak romantis rumah tangganya, semoga Allah menjadikan rumah tangganya rumah tangga yang bahagia, sebagaimana bahagianya rumah tangganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakkana Suratul Fatihah. Yang belum pernah mengitari Ka'bah Baitullah dan belum pernah ziarah di Madinah, Semoga Allah merezekikannya. Barakka'na suratul Fatihah dan keagungan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang belum ketemu pasangan hidupnya, padahal sudah sampai saatnya berkeluarga. Semoga Allah mempertemukan jodohnya, pasangan hidupnya, dengan pasangan yang saling membahagiakan dunia akhirat. Barakka'na suratul Fatihah dan keagungan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak cukup kebutuhan ekonominya, semoga Allah melapangkan rezekinya halal barakah, sebagaimana Allah melapangkan rezekinya Nabi Sulaiman. Dengan berkah suratul Fatihah, Allah memberi petunjuk kepada kita agar kita menjadi umat setianya Rasulullah di dunia hingga di akhirat dan bersama di dalam surga. Wa ala hadhihi niyah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahummaghfir li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami mohon kepadamu, ampunkanlah dosa kesalahannya umatnya Rasul kekasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuk. Ya Allah, kami mohon kepadamu cintamu dan cintanya orang-orang yang mencintaimu. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran itu adalah kebenaran, dan berikan kekuatan kepada kami agar kami senantiasa berbuat yang benar. Perlihatkan pula kepada kami, ya Allah, kebatilan itu adalah kebatilan. Berikan pula kekuatan kepada kami agar kami mampu menghindari perbuatan yang batil itu. Ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkan umur kami, sehatkan badan kami untuk taat kepadamu, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Ya Allah, kami mohon kepadamu iman yang sempurna. Wa yaqinan sadiqa, dan keyakinan yang benar di sisimu, ya Allah. Wa qalban syakira, dan hati yang senantiasa mensyukuri nikmat pemberianmu, ya Allah. Wa lisanan dzakira, dan lidah yang senantiasa berzikir, menyebutkan asmamu, ya Allah. Wa taubatan nasuha, dan taubat yang Engkau terima. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.